Ma nič, ma dej. Kam se odpravljaš? Ma zdaj na to bandimo, da bom šel, ne, neki govorijo, ma... Na bandimo, kaj to, v skauti? Ja, ma veš kaj, res Ti greš? sem bil lani in ni bilo nič. Ma ni bilo nič. Ma jaz sem tudi predlani, lej. Škoda cajta, če bo tako predlani, lej. Ma ni. Kaj, ma nimaš ti doma enega hrama ali nekaj? Pa imam jaz kantino doma. Re, pa je kaj noter ali je prazna? Ma puno, od lanskega leta smo nabrali puno, ma dej. Lej, jaz imam predlog. Greva mi 2 letos v kantino. Ma nared boljš, ma absolutno, na tle naj pobirajo hrošči. Ajde. O, Katja. Čau, fanti. Kam greš? Kaj gremo na skautsko bandimo? Kakšna bandima? Tu sva se prej Ma pogovarjali. dej. Škoda cajta. Ma kakšni skauti ste? Ma mi dva ne greva, mi dva ga knemo v Gremo v kantino. kantino. Ma dobro, če vi ne greste, ne gremo. Bravo, gremo. Tako. Pametno se odločili. Ajde, gremo. Super desetle. Kam pa gre? Kam gre? Gremo, Najboljši dogodek zdaj. A ja, Bandima. v kantini, pit. Ma ne v kantino, Zakon? na bandimo. Ne, Si ga videl? Ma ti prosim, pa smo se zmenili, mi gremo zdaj v Ma kantino. veš, ko bo dobro, veš, ko bo dobro. Pa ne, Jaka. Letos bo ful dobra. Letos bo ful dobra. Poznam organizatorje, A kdo bo? sami cari. Ja. Ma dej, ne biti jokici, dej, kaj? ste skauti, no. Sam greš ali kaj? Ma ne grem sam, zdaj smo 4. Kdo? Jaz sem Jaka in jaz. Jo, Dobro, če se premislite, ma dej pridite z mano, dej. Ne, Ne, sej veš, jokice. sej veš, kje je gor, ne? Za vogalom pa smo. Dobro, redno. Okej, Pa- čau. nam bo dobro. Dobro. Ha, ne. Čudež božji, ta zrasel na zraki. Dobro je. Ej, ma kaj, Jaka gre res sam na bandimo? Ja, odločen je bil. A dej gremo v kantinco, dej, ali... Čeprav, fanti, program ni izgledal slab, ne? Na kje si to videla? Kaj nisi dobil na mail? Nisem nič gledal. Sem kaj bo delal tam sam? Tip je res nor, ne? Ker če bo sam tam, bo brez veze, ne? Če nas ne bo, sigurno bo brez veze. Res, brez nas bandima ne bo uspela. Lej, če bomo mi tam, bo sigurno žurka. Gremo. Gremo, pa bo. Dej, kantina bo za drugi. Dobro, tisto bo ostalo. Pejmo. Vazia, perché allegria, bandima, nas puna cantina, merlotti. No, ma prav lepo, da ste prišli. Sem prav znal, da boste prišli. Samo zdaj, ko se pobira grozdje, ne? Pravimo enona. Kadar pobiraš grozdje, moraš žvižgati. Zdaj znaste, kako se pobira. Ekola, grozdje je pobrano, zdaj nas čaka samo še bandima. Ajde, nazdravimo. No, čin. Pejmo na bandimo! Kozarce pune, na obrazek nasmeh, ni lepše fešte, ala raztegnil meh. Zakon! Ma dobro, Fentić, ma kaj je to? Ma kaj sem napil? Ne, to je ambientacija. Jaz sem v Rožicah zaradi skavtov. Skavti so zakon.